Bonswar e byenveni pour swiv nouvel pour sa Lendi le 8 Novanm. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Prezidan Wavel Ramkalawan i dir ki sa nouvo lalwa, lanket dan bann ka lanmor kot sirkonstans pa kler, ki'n sinyen ozordi, i fer li obligatwar pour lanket ganny fer dan bann ka parey, e sa i en lot pa dan respe drwa imen e respe pour lalwa. Apre son premye revi lo performans ekonomik Sesel, IMF i dir ki i enpresyonnen ki mannyer lekonomi Sesel in repran dan en fason pozitiv apre COVID-19, e i osi enpresyonnen avek bann reform ki pei in antreprann pour akonpli son bann target. Touzour dan bilten, sa zonm Franse ki'n ganny sarze dan ka mert son konpanny kot lotel Club Med Sainte Anne an Me i pled non koupab. Komite dan Lasanble ki sirvey bann proze ki gouvernman in dir pou fer, li KOGA, i fer en vizit lo Praslin resaman. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki sa nouvo lalwa ki fer li obligatwar pour lanket ganny fer dan bann lanmor ki arive dan bann sirkonstans ki pa kler, ki in sinyen apremidi, i en lot pa dan respe drwa imen e pour asire ki lalwa i aplik pour tou dimoun. Lasanble Nasyonal ti aprouv sa prozedlwa mwan pase. Sa nouvo lalwa pe ranplas sa seksyon dan Kod Penal ki ti relye avek lanket dan sa bann ka kot sa bann lanmor i arive. Avoka Bernard Georges in enplike dan preparasyon sa lalwa, ki'n osi enkli zofisye legal sorti biro Attorney Zeneral e osi zofisye medikal. I annan lontan nou pe rod en modernizasyon lalwa ki fer inquest. E sa pour la senp rezon ki ler i annan en dimoun ki mor dan en fason sibit, oubyen ler ou vwar en lekor, e ou pe kalkile ki'n arive, i touzour bon ki annan en lanket endepandan ki ganny fer. Akoz nou tou nou annan en teori lo kisisa ki'n koz lanmor sa dimoun. A, latet pa ti bon, in pann son lekor, oubyen en garson pe menas li, entel in touy li, tou sa bann keksoz. E i pa byen ki lafanmir i pa konn egzakteman sa ki'n arive. E apre, i annan bann rezon medikal osi. E ou bezwen fer en letopsi, ou bezwen annan bann, sa ki nou apel bann forensic pathologist, ki nou ti napa ziska prezan, ki ava fer en letid aprofondi dan lakoz lanmor. E apre, i ava annan en hearing devan en mazistra, ouvertman, an kour, kot tou piblik i kapab vini asize, ki tou fanmir i kapab vini ekout tou bann temwen ki annan keksoz pour dir dan sa zafer, sa dimoun ki'n dekouver sa lanmor, sa lekor, bann dimoun ki ti annan en pe kontak avek li zis avan son lanmor, bann keksoz koumsa. E prezan zot ava kapab, fanmir ava kapab form en lopinyon pour zot menm lo kisa ki'n arive. E apre, mazistra, apre ki in ekout tou keksoz, i ava rann son verdik, tou bann fe ava ganny met devan, e tou dimoun ava konnen vre rezon pour lanmor sa dimoun. La prezan i obligatwar pour annan en inquest ler i annan en lanmor. Par lepase, pa toultan ki ti annan. E donk, ti annan en sistenm triyaz. Dan serten ka, ou ti bezwen aksepte rezon ofisyel ki ti ganny donnen, menm si ou pa ti dakor avek. La prezan sa pa pou nepli annan leka. I ava annan en dimoun endepandan, en mazistra en pe senior, ki ava ekout sa e ki ava rule lo bann sirkonstans egzak. E sa morso lezislasyon, i vedir ki dezorme dan nou pei, napa okenn lanmor ki arive sibitman, oubyen en dimoun i ganny ranmase mor dan nenport ki sirkonstans, ki sa lanmor zis pou pase, konmsi napa nanryen ditou ki'n arive. Nou'n trouve dan lepase ki mannyer serten dimoun in ganny trouve mor, me apre sa, in napa tro gran lezot demars. Fanmir pe rod larepons lo ki'n arive avek zot byenneme. Fanmir pe raport kordgard, pe demande, oubyen pe al kot Attorney Zeneral, oubyen pe ekrir let minis, oubyen pe ekrir let Prezidan. E apre sa, zis keksoz in pase. E zot in bezwen zis viv avek sa. Dezorme, avek sa lalwa, nou'n tir li dan Criminal Procedure Code, nou'n met li konman en lalwa lo li menm pour donn li sa lenportans. E sa i vedir en lot pa ankor dan respe drwa imen, dan respe pour kanmarad e dan respe pour lalwa, pour ki lalwa i ava aplik pour tou, e sa lenportans primordyal ki nou pe mete lo lavi i ganny soulinyen atraver sa lalwa. Fon Monneter Enternasyonal, IMF, in dir ki i enpresyonnen avek lafason ki lekonomi Sesel in repran e osi bann polisi ki gouvernman in enplimante pour redwir vilnerabilite Sesel an term fiskal e osi son bann det. Se sef misyon IMF ki isi an se moman, Madanm Boryana Yoncheva, ki'n dir sa apremidi dan en konferans lapres ansanm avek Minister Finans ek Labank Santral. Misyon IMF i isi dan kad premye revi lo sa Extended Fund Facility ki'n met a dispozisyon Sesel, ki Sesel ti ganny son premye porsyon 34 milyon dolar an Zilyet. Misyon IMF in Sesel pandan sa de dernyen semenn pour fer en revi lo ki mannyer Bidze 2021 in ganny enplimante e osi vwar bann reform ki gouvernman in fer e osi regard performans ekonomik Sesel an zeneral. Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Naadir Hassan, in dir ki Sesel in kapab reisi akonpli tou son bann target ki zot ti'n etabli e performans ekonomik Sesel in bokou pli pozitiv ki sa ki zot ti pe antisipe e prozekte dan sa progranm IMF. Lo Bidze nou ti'n prozekte en defisit 9.1% pour 2021, me nou antisipe ki sa pou pli ba, e pou prozekte a 6.6%. E sa i gras a reveni ki'n plis ki nou ti antisipe, me nou'n osi vreman disiplinen lo kote depans tou. E nou war osi pour dir ki nou det osi tou GDP pe desann. So, an gro, lo tou bann quantitative target, savedir bann target ki ti'n ganny set pour nou kapab kontinyen lo sa progranm, in ganny meet, e in ganny meet par en margin ki ase bon. Minis Hassan i dir ki ti osi annan bann reform striktirel ki zot ti'n donn zot langazman pour fer pour zot akonpli sa target. Sa i enkli bann lezislasyon ki ti pou ede retir Sesel lo lalis nwar Linyon Eropeen, kot tou bann lalwa neseser in ganny pase e Sesel in sorti lo sa lalis parmi lezot lezislasyon. Lo son kote, sef misyon IMF pour Sesel, Boryana Yoncheva, li in fer remarke ki IMF i enpresyonnen avek lafason ki lekonomi Sesel in repran e osi bann polisi ki gouvernman in enplimante pour akonpli son bann target. The government has made impressive reform in reducing the fiscal and debt vulnerabilities that were coming from the COVID crisis, right? I mean, it's so easy to forget, but only few months ago, we were just at what we didn't even know was the exit of the COVID crisis. The COVID crisis had deteriorated severely the macroeconomic balances and increased the debt, the risks to debt sustainability. At end of September, all the targets that we had set have been met, and some of them by a wide margin. It remains essential to have prudent macroeconomic policy to prepare yourself and the country for the next coming years. And it's true that we are just at the very, it's great to be at the end of the tunnel. That's great. But it's not yet back to 2019. We expect a return to the 2019 level by the end of 2022. So not before. And probably the next 2 to 3 years will have to require more efforts from the Seychellois population to continue on this absolutely fantastic path. E Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, li in dir lo kote Labank Santral, zot osi zot siport tou bann polisi ki'n ganny met an plas pour fer bann reform ki IMF ti pe demande anba son progranm. I dir ki Labank Santral pe kontinyelman enplimant sa bann polisi striktirel. Enn, i vin vizavi sipor ki nou pe donn gouvernman lo lekonomi nimerik. Parey zot ti war an Septanm, nou ti prezant devan Kabinet de dokimantasyon, enn lo modernizasyon peyman dan pei e dezyenm, ki mannyer nou elarzi bann servis finansyel atraver nou stratezi fintech. En lot konponan ki vin avek sa lanvironnman nimerik, se proteksyon konsomater. An Oktob, nou ti prezant Kabinet avek draf lezislasyon ki nou le met an plas, ki pou anmenn proteksyon konsomater pour servis finansyel ansanm avek FSA. E nou pe targete ki dan premye sesyon travay Lasanble 2022, ki sa lalwa i a kapab ganny debat e ki nou kapab met li an fors. Lo en pwennvi lekonomi an zeneral, nou kontribisyon ki nou swiv se bann devlopman eksteryer, bann sok ki kapab afekte lekonomi. E Sef Misyon IMF pour Sesel, Madanm Yoncheva, in dir ki zot in ariv lo en lagreman preliminer ki pou fer zot rekomann avek Bord Direkter IMF apre ki zot in termin sa premye revi pour donn Sesel dezyenm parti finansman dan sa progranm IMF avan lafen sa lannen pour en lavaler 37 milyon dolar. E sa konferans lapres lo premye revi, premye porsyon sa Extended Fund Facility ki IMF in met a dispozisyon Sesel pou pase dan en progranm News Extra Merkredi 9 er diswar lo SBC 2. Lakour pou konmans ekout sa ka sa zonm Franse ki'n ganny sarze dan ka mert son konpanny kot lotel Club Med, e sa pou konmans ekoute an Fevriye lannen prosenn. Dan ka ki'n pase ankour bomaten, sa zonm in pled non koupab. Sa zonm Franse ki ti'n ganny sarze dan ka mert son konpanny kot lotel Club Med lo Zil Sent Ann in pled non koupab pour sa lofans. Sa lensidan ti arive le 27 Avril sa lannen, kot konpanny akize dan sa ka ti'n prezimen pann. Akize ti ganny sarze pour mert en mwan pli tar an Me. Sa ka pou konmans ekoute an Fevriye 2022. E Ziz Melchior Vidot ki pe prezid sa ka, in donn prokirer dan sa ka lotorizasyon pour bann temwen donn levidans atraver mwayen virtyel. E sa akize li, en pent Franse aze 34 an, pou rimann pour ankor 14 zour. Komite dan Lasanble Nasyonal ki sirvey bann proze ki gouvernman i dir i pou fer, COGA, in fer en vizit lo Praslin resaman. Bi se pour vwar ki mannyer bann proze ki gouvernman pe enplimante pe ale. Komite ti akonpannyen lo sa vizit par zofisye Lazans Transpor lo Later ek Sef Egzekitif Lotorite Endistriyel, IAEA. Komite Lasirans Piblik, COGA, ki sirvey bann proze ki gouvernman dan Lasanble Nasyonal in dir zot pou fer, in zwenn avek lotorite konsernen pour diskit lo proze Zil Eve dan distrik Baie Sainte Anne. Sa rankont ti fer kot Sant Kominoter Baie Sainte Anne. Osi prezan ti Lotorite Zone Endistriyel. Nou pe osi koz avek PUC pour nou kapab fer en integrated services design as well, pour fer sir dan lefitir nou pa bezwen vin kas nanryen pour nou pas services, nou fer provizyon from the start itself. Apre sa rankont, sa komite ti vizit Zil Eve, zisteman pour vwar bann travay ki'n konmanse pour fer semen e drenaz. Lotorite Zone Endistriyel in fer resorti ki annan ankor bokou travay pour fer avan ki fer alokasyon later avek bann biznes. Answit, komite COGA ti al vizit de proze semen, sa i proze semen Pasquère e proze semen Anse La Blague, toulede dan distrik Baie Sainte Anne. Konsernan sa proze semen Anse La Blague, zot in diskit pour agrandi sa semen, akoz i en pe etrwat pour lakantite transpor ki servi sa semen e i pe konmans kase. Chairman COGA, Sylviane Lemiel, i dir sa proze i ankor dan staz negosyasyon, anvi ki sa morso later kot semen i pase i lo en propriyete prive. Sa proze li menm i pankor honored, ok? Pankor ni menm konmanse, i zis lo drawing board. Plan i la, me nou'n ganny dir avek SLTA ki problenm se wayleave. Plizoumwen, SLTA in fer resorti ki zot annan mainly en propriyeter ou de ki zot ankor pe esey negosye avek pour zot ganny wayleave. Si zot pa ganny wayleave, meaning ki sa proze pa pou ganny materyalize. So, i fer ki lannen pase zot ti annan zot 1.5 milyon roupi pour zot kapab konmans sa proze. Me antan ki retar wayleave, zot in perdi sa 1.5 milyon roupi. E nou pa konnen vreman egzakteman kan ki zot pou kapab ganny larzan ankor pour met ladan, akoz nou pe ganny en konpran ki lannen prosen zot pa pe met larzan ladan, tan ki zot pa ganny sa wayleave pour zot kapab konmans sa semen. Lo kote semen Pasquère, proze in ariv dan trwazyenm faz. Nou rapel ki premye faz sa proze ti konmanse depi Out 2019, kot en bout semen ziska 500 met longer in konstri. Dezyenm faz ti pou konstri ankor 150 met, e la i reste 2.3 kilomet pour sa semen konplete. Sa semen ki konmans dan krwaze Pasquère pour travers montanny e al tonm kot legliz Sen Mathieu, Grand Anse. Sa semen i ava ede pour retir konsantrasyon trafik ki travers lo semen Vallée de Mai e sa parkour i bokou pli kourt. Chairman COGA in dir ki travay lo sa semen pe deroul ase byen, me ki i annan ankor negosyasyon ki pe ganny fer avek PUC avan ki travay i konplete. Bon, proze Pasquère li menm, letan nou'n vizite, nou'n vwar ki i pe ase byen ale. Par kont, SLTA i annan bokou konstrent bidzeter, li osi, pour li kapab fini sa proze. E anmenmtan zot in met devan nou ki zot annan konstrent la prezan avek lalinyman semen kot zot ti pe pase, kot zot in dir ki zot pe ganny serten problenm avek PUC, ki PUC pa le zot pas dan sa landrwa kot zot semen ti sipoze pase, e sa zot ankor an negosyasyon avek PUC. Me selman konman en lasirans ki ti ganny donnen dan Lasanble li menm, nou vwar ki sa proze li menm in en kar honored. E i ankor ongoing, e i en proze ki pe kout apepre 40 milyon roupi. Sa ti en bidze ki zot ti'n bidzete depi 3 an pase. E la letan nou gete mannyer keksoz in arive, zot in dir zot in ganny konstrent COVID, wayleave in en pti pe problenm li osi. E de la mon pe panse ki SLTA pe fer bann negosyasyon neseser, par egzanp avek PUC, pour zot kapab vwar en solisyon. E anmenmtan zot pe dir mwan zot ganny en bidze 5 milyon roupi tou le lannen pour zot kapab fer sir ki zot konplet sa proze ki pe ganny fer par faz. Me selman up to now, konman lasirans, nou nou'n vini, nou'n vin regarde, i ase satisfezan bann travay ki SLTA pe fer. Gouvernman i reste angaze pour asir sekirite e byennet rezidan dan lakour dimoun aze atraver pei. Se Sekreter Prensipal pour Lafanmir, Clive Roucou, ki'n fer sa deklarasyon kot aktivite pour mark 20yenm laniverser legzistans lakour bann dimoun aze laretret dan distrik Anse Etoile. Lakour pour bann dimoun aze laretret Anse Etoile ti ouver son laport le 5 Novanm 2001 pour akey son bann premye rezidan. Serten parmi bann premye rezidan in retourn kot zot fanmir, en bann in al dan sant rezyonal North East Point pour swen medikal, e lezot in kit nou. Madanm Lorna Henry i rezidan ki'n reste plis letan kot sa lakour. In la pour 14 an. Ti annan ki pli vye ki mwan ki'n ale kot fanmir, in ale ek lopital North East Point, me selman la mon pas pour pli vye dimoun isi dan home. Ou kontan isi? Mon kontan isi, me pour tou sa tan mon reste isi, mon bezwen kontan. Si mon pa ti kontan, mon ti a'n sorti, mon ti a'n ale. Konpran mon piti, me si ou war mwan mon reste isi. Oke. Bondye ankor donn mwan kouraz, mon ankor fer tou mon louvraz, mon keksoz mwan menm. Zis parfwa mon annan mon carer, si mon bezwen led, i vin ed mwan. Mon demann zot kouraz pour zot kapab vin okip nou touzour. Nou bezwen konpran kanmarad. Ou konnen parfwa vye dimoun, parfwa i annan en pti pe manni keksoz. Me selman apre, nou aranz tou keksoz. En lot rezidan, Madanm Gilberte Morel, i dir nou ki i ti kontan pour viv dan lakour dimoun aze, pour trankilite, e viv avek lezot dimoun son laz, malgre i annan en fanmir ki pran swen ek li. Madanm Morel pe al ganny 11 an depi ki i pe reste kot sa lakour. Mon kontan landrwa, mon fer tou mon keksoz mwan menm, ziski ler, anmezir, ou pa pou reste menm keksoz ankor. Laz i monte, ou maladi i arive, annan defwa ou bezwen ed, me de ki mon byen, mon kontan fer tou mon keksoz. Aktivite pour mark 20 an legzistans lakour dimoun aze laretret ti konmans avek en refleksyon e benediksyon par pret laparwas, Per Paul Gabriel Siransi. Bann rezidan ki'n fer plis letan kot sa lakour ti ganny en pti kado. Ti osi annan en legzibisyon kot bann rezidan in demontre zot talan malgre zot laz. Ti annan nouga koko, chips friyapen, kolye e brasle fer avek kokiy, e osi balye zig. Sekreter Prensipal pour Lafanmir, Clive Roucou, i dir gouvernman e Minister Lafanmir i reste angaze pour pran swen avek bann dimoun aze. Nou divizyon spesifikman, nou annan bann dimoun ki annan sa lanvi, sa lantouzyasm pour fer nou bann elderly homes kontinyen epanouir e fer sir ki nou bann dimoun aze dan tou sa bann homes i kontinyen ganny sa servis neseser. Nou kontinyen diskite ki mannyer pour amelyor lavi sa bann dimoun aze, kolaborasyon avek dimoun prive, bann biznes prive. Me an zeneral, Minister Lafanmir, Lazenes ek Spor e Departman Lafanmir spesifikman, nou kontinyen fer sir ki nou bann dimoun aze i kontinyen viv sa lavi ki nou, ki gouvernman an plis, i pe met devan pour fer zot viv. Mon ti osi zwenn Milly Sikobo e Vita Rouillon, de rezidan ki ti'n abiye e ki ti byen eksite e ti dan lanbyans pour sa lokazyon. Mon santi tre byen, konmsi en keksoz pour nou, i fer nou bokou plezir. Konmsi i donn nou en satisfaksyon osi. Mwan, mon asize la dan lakaz mon tousel. Wi, pour mwan, i fer mwan en gran plezir. Pour mwan, mon apresye en kantite de vwar mon annan 13 an isi dan home, e laniverser home ozordi, mon annan 20 an laniverser home laretret. Be bonn fet. Mersi. Mannyer zot pou danse taler? Nou pou danse. Tou sort. Nou dans en kantite, nou. Anvoy en sega, en kou, ay, yo, yo. Manman, manman, me zot so, en? Move, move, move. E pour montre zot lapresyasyon anver responsab e travayer sa lakour, zot ti fer en pti prezantasyon. C'est toi que j'aime tant, ma jolie maman, je t'embrasse autour du cou et je te fais mille bisous, toi, ma jolie maman. Lo sa zil Diego napa boul dou pli dou ki ou. Les mwan trap ou lanmen, mwan ava anmenn ou kot ou manman. Mersi bokou. E nou dir bonn fet sa bann rezidan ki paret in pas en bon letan pour sa 20yenm laniverser lakour bann dimoun aze laretret. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, in repran son bann sesyon travay ozordi. In annan de sesyon an piblik. Premye sesyon bomaten ti konsern ka Selwyn Renaud, ki ti paret devan komisyon an Me pour konplent lo son larestasyon par larme boner dan bann lannen 1990. Temwen dan sa ka ti ansyen komandan larme, Léopold Payet, ki ti komandan Headquarters SPDF Bel-Eau sa letan e ki ti devan TRNUC bomaten. Dan sa ka, Msye Selwyn Renaud, ki TRNUC dir ti en rasta, ti dir ki solda ti retir li dan en bis SPTC kot terminal Anse aux Pins. Zot ti fer li anbark dan en transpor militer pour anmenn li kot Headquarters Larme Bel-Eau, answit Kordgard Santral e ankor Bel-Eau. Dan sa bann traze, i dir ki ti ganny kestyonnen an relasyon avek drog e zot ti osi koup son seve. Sa letan, plizyer rasta ti pe ganny arete e zot seve ti ganny koupe. E Msye Léopold Payet, ki ti komandan Headquarters Bel-Eau sa letan, i dir ki ti pe zis swiv lord komandan an sef, ki sa letan ti Prezidan René. Sa ki mon ti ganny dir, anmas sa bann dimoun, anmenn Bel-Eau, sa bann ki annan bann gran seve, fer koupe, sa ki mon okouran, ki mon ti donn lord. Mr Payet, what was your opportunity to say to the Commander-in-Chief, "I'm not gonna pick the Rastas up and cut off their hair"? Akoz mon pa'n demann li en kestyon, akoz mon pa sipoze demann kestyon, mon'n ekout zis lord ki mon ti gannyen, mon'n fer sa ki mon ti ganny dir, madanm. Si ou ti dan en pozisyon pour kapab dir, non, mon pa pou koup zot seve, mon pa pou aret zot. Msye, mon pa pou kapab demann sa kestyon avek komandan sef, li ki mon sef. Mwan, lord ki'n donn mwan, mon'n ekout lord, mon'n egzekite. Mr Payet, if you had said no, what would have been the consequences for you? Maybe it will be an offence that, and then myself, I'll be charged for such offence, refusing the order from the Commander-in-Chief. Me parey dan sa ka la, kot Msye Renaud in dir, ler ti dir zot pran zot bann zafer ale, ler zot sorti deor, i annan de laliny solda avek diferan baton, baget fizi, sepa kwa, ki ler zot pase, i tap zot, sakenn son tour. Wi, sa mon'n war lo papye. Mon'n war lo papye, me mon pa rapel okenn solda bat sa bann dimoun. Si in fer, pa dan mon prezans. Akoz i annan platoon commander ki la, i annan zofisye ki la par anba, si in ganny lord pour larg sa bann dimoun, sa bann dimoun ti devret ganny large, pa ti devret ganny bate. Eski dan sa letan, ou oubyen ou bann solda, eski zot ti konsyan sa kote spirityel ki ti atase avek lafason ki zot ete, sa bann rasta? Mon pa tro krwar, Bishop, ke parey Sa, si sa bann dimoun dan larelizyon, zot seve ti devret pa ganny koupe, ensidswit, mon krwar ti devret reste koumsa. Selman lord ki nou'n gannyen, pour anmas zot, koup seve, nou'n egzekit lord. Msye Payet ti osi reponn serten kestyon o size lesey entern pour ranvers Msye René par en group komandan militer an 1986. With Mr Berlouis, Rolly Murray, Philip Luca, there were a few, I think, other soldiers, I can't remember all their names now, that were involved in that. Do you remember that incident? Because I think someone contacted you prior to the president returning. Wi, madanm, anfen, pa tou ki mon rapel, selman mon eksplik ou bout ki mon okouran. Zour sa ensidan ti arive, mon ti reste Baie Lazare, mwan. Mon ti ganny call sorti kot Minis Michel alepok, pour dir i annan keksoz ki mal, raport deswit dan mon unit headquarters. Sa mon ti fer, e menm letan mon sorti kot mwan, ti annan son driver ki mon ti desann dan mon loto, la kot li Anse La Mouche, li ti drive loto pour nou vin anvil. Letan nou ti ariv Bel Eau, prezan nou tou ti standby. I ti osi ganny kestyonnen lo lensidan rebelyon dan larme an Out 1982 e osi lo size disiplin dan larme. Sa sesyon ti al pour anviron en demi erdtan. E dan en dezyenm sesyon piblik apremidi, komisyon ti ekout ka Msye Maxwell Benoiton. Msye Benoiton ti'n ganny apele pour vin devan komisyon akoz serten temwen ki ti'n progranmen pour sesyon prive pa ti kapab vini. Son konplent i enn ki avan komisyon ti'n deside pa admisib, me apre ti'n deside pour ekout son ka. Sa, swivan en lensidan ki ti ariv li an Out 1990, kot i dir son konpanny sa letan ti met li dan en pyez. In tir mwan dan kaso, met mwan dan lot kaso. Sa feray, kot mon ti ete premye ti pli pti, met mwan kot ti pli gro feray. Ou ti dan minot andan? Non, minot pa ti met mwan, letan mon ti dir, ki mon'n fer, met mwan dan minot. Pa ti met mwan dan minot, selman trenn mwan la, pous mwan dan sa kaso, kout pye mwan. Mon dir, a wi, mon fini ozordi. Mon napa okenn fanmir dan mon kote. Mon dir, CID, eskiz mwan silvouple. En imen, tou lannwit i la, i demann en pe delo, en pe manze, pa donn li. I dir, konport ou. I annan exhibit devan ou laport ki nou'n war. Ou dan kaso, exhibit in arive devan ou laport. Lalimyer, mannyer mon konpran, ti alimen kot mwan. Pa'n kapab met sa exhibit kot mwan, met sa exhibit kot en vwazen. Sa vwazen in ouver son laport, pa konnen ki ler i ti ouver son laport. I war sa exhibit lo son premye masperon, en gro sak. Sanmenm sa sak ti ek sa madanm, sa fouter dezord. Dan sa sak, sa madanm in fer koumsa, in gete, sa vwazen. I war en pos rob, i war en savat, i war en lot pti keksoz, answit. I kriy son sa zanfan laba. Dir, pa pran en tel sa sak? I dir, wi, sa konmsi, i koumsa, i koumsa. Donn li. Sa vwazen dir, pa pou donnen sa sak. I dir, ou konnen akoz pa pou donnen? Akoz Maxwell dan kaso. Ki mannyer Maxwell sipoze dan kaso, sa sak la ariv la? Minister Ledikasyon i dir ki in annan en sitiasyon kot lekol primer Plaisance ozordi, kot en basen delo in deborde e sa in kree domaz kot lakres. Dan en kominike i dir ki an vi sa sitiasyon, bann zanfan lakres pou bezwen reste dan lakour sa semenn akoz lakres pou fermen. Me Minister Ledikasyon pe demann bann paran ki napa personn pou reste avek zot zanfan pou kontakte lekol pou fer konnen e zot ava ganny enformen lo laranzman ki kapab ganny fer. Sa bann zanfan lakres pou retourn lekol semenn prosenn. Lasanble Nasyonal i repran son sesyon travay demen. Lo progranm travay, i annan dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ki annan en private notice question pour Minis Zafer Entern Errol Fonseka, pou osi annan en mosyon lo ratifikasyon protokol SADC kont koripsyon ki pou prezante par dirizan bann zafer gouvernman, Msye Bernard Georges. Pour la, mon ava dir ou bonswar e mersi pour swiv sa bilten.